Nou andidan An té kozé asou plato Espérance TV. É sé an plézi, an privilèj, é jòdi-a mwen ankò pli kontan, piskè Gracien de retour, i sòti an vakans, i fré kon an penson. Gracien, byenvini. Ében, mèsi, mèsi anpil, mèsi. Mwen byen kontan, mwen la. Ki mannyè ti vakans ou pasé? Ében, trè byen, gras a Dyé, trè byen, trè byen, trè byen. Two kout osi. Trè byen, two kout é mwen. Donk, sa ou ka di tout moun, lè yo ni an moman, pran ti moman rèlaks pou fè an ti vakans. A wi, sé enpòtan, sé enpòtan. É sé Jézi menm ki di, en, mété kò zòt a léka, épi pran ti rèpo. Wi, wi. Piskè asé chaj travay-la, chaj émosyonèl-la, fò rèlaksé sa tibwen, pran ti moman dè plézi, sitou nan lafanmi laba, pou wè sé manmay-la. Antouka, nou kontan, byenvini. Mwen wè'w nèf, kon si ou pran 20 an dè jénès, Gracien. Antouka, An ti kozé sé an émisyon éti sé moun-lan ka gadé, yo ka pran plézi pou étidyé pawòl Bondyé, é sitou mété an pratik. É dènyèman, mwen risivwa an koudfil an manmay Lafrans, é i pa advantis, mé yo voyé émisyon-an ba'y. É toulé jou, i ka kouté émisyon-an, é ki di nou konsa, i ka priyé ba nou, é ki sa ka fè nou plézi. Ében, sa ka fè cho o kè. Tout sé lézòt moun-lan ki ka gadé émisyon An ti kozé, Matinik, Gwadloup, Giyàn, an Frans, an Afrik, Sent-Lisi, toupatou, nou ka di yo, tjenbé fò, kontinyé priyé ba nou, nou ka priyé ba yo, épi Bondyé kay béni nou. Mé wi. Nou lé rimèsyé Bondyé pou Serge ki ka fè an travay rèmakab dèyè sa aparèy-la, nou pa ka wè'y. Mé wi, sé sa. Mé tout travay-la ka dépann di li, é konsékrasyon'y, détèminasyon'y, nou ka di Bondyé kontinyé béni, béni fanmi'y osi. Nou ka patajé pwen ta. Gracien, é nou andidan gran tèm-lan, yo ki andidan lè bézwen. Otjipé di yo. É la, nou ka wè fòk otjipé di sé moun-tala. Wi. Sé an lévanjil a dévolé, wè. Wi. Non sèlman préché, mé patajé bénédiksyon nou risivwè, wi, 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 épi lé maléré, lé pòv, lé vèv, lé zòfèlen, otjipé di tout sé moun-tala. Wè, viv pou lévanjil pratikman. Pratik. Byen, nou ka avansé, é nou andidan tèm jòdi-a, viv andidan lèspérans di Jézi ki ka riviré. Gracien, priyé pou koumansé. O Papa Dyé, nou ka rimèsyé'w. Nou ka louwé non'w, paskè sé ou ki mèt an syèl é asou latè. O, sé ou ki ka ba nou lafòs, lasanté, le savoir et l'intelligence. Nou ka glorifyé non'w. Souplé, nou ka mandé'w, akòdé nou Lèspri Sen pou nou ouvè pawòl-la, pou nou sa èkstrè andidan pawòl-la an sèv ki kay nouri nanm nou, kay nouri lèspri nou, kay nouri tout manmay aliwon latè ki kay gadé émisyon épi kay suiv li épi nou. O, nou ka mandé'w béni nou, Senyè, an non Jézi. Amèn. Amèn. Wi. Viv andidan lèspérans di rètou dè Jézi. Gracien, tèks-la pou nou té médité anlè'y la, kisa i té ka di é kisa ou pé di nou di tèks-tala? Tèks-la, nou ka twouvé tèks-tala adan, sé lapòt Pòl ki ékri tèks-tala adan 1 Korentyen, chapit 15, épi vèsé 58. Tèks-la ka di : Ainsi, mes bien-aimés, soyez fermes, inébranlables, progressez toujours dans l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Travay-la pa kay initil. Mwen lé di ke tèks-tala, sé an tèks ki sèvi mwen sipò lè mwen fini konnèt Jézi. Lè mwen li tèks-tala de lapòt Pòl, mwen di, Senyè, sèl bagay, sèl gras mwen ka mandé'w, ba mwen lafòs pou mwen sa lésé gravé an tèt mwen. É adan ministè lansyéna é patou, ministè pèsonèl é tou sela, tèks-tala sé té an lètmotiv ba mwen pou mwen ankourajé kò mwen, ankourajé lézòt a fè lamisyon, pòté lévanjil-la. Wi. Tandiskè nou ka palé di viv dan lèspérans di Jézi ki kay viré, kisa ki ka di nou kè Jézi kay viré toulbon, Gracien? Kisa ki ka di nou kè Jézi kay viré toulbon? Lè nou ka wè sa ki ka fèt, nou ka wè dégradasyon ki ka fèt o nivo lanati. Nou ka wè mentnan pansé lòm ka ritounen de plis an plis vè le mal. Nou té ni an prèmyé sin dan le délij. Bib-la di nou, avan délij vini, pansé lòm té ka tounen irémédyableman vè le mal. Nou ka wè lanati, nou ka wè. Lè nou ka wè mentnan légliz, nou ka wè pwogrésyon lévanjil. É adisyon dè sela, nou ka wè, malgré lévanjil-la ka pwogrésé, i ni on refrwadisman dè lafwa o sant la krétyènté. Tout sé sin-tala, sé té dé sin anonsyatè. Dakò, donk sé dé bagay ki anonsé andidan Bib-la. Wi, ki anonsé andidan Bib-la. Pa egzanp, lè nou wè Matyé 24, nou wè sé disip-la pozé Jézi kèsyon, mé kantès ou kay rétabli wayòm ou ? Wè, Jézi ba sin, Jézi ba bagay. É alò donk, pou nou antré konkrètman andidan sa, nou ka wè kè Jézi ba sin, en, i ba sin andan légliz, i ba sin hors de légliz, i ba sin konsènan mentnan lé zévènman ki kay fèt, é i di, prédikasyon lévanjil-la, dakò, kay kontinyé fè chimen'y. Pèsonn pa kay sa anpéché sa. É alò, lè ou wè lévanjil tann, tout moun tann lévanjil, Jézi kay vini. É èskè lè Jézi di i té kay vini, lè i établi baz wayòm li, èskè sé disip-la té kwè yo té kay wè Jézi riviré andidan vivan yo ? A si, a si, paskè Jézi menm di yo, zòt pa kay ni tan fini préché lévanjil an liwon Jérizalèm kè le Fils de l'homme kay vini. Yo pran sa o mo, yo pran sa o mo tèlman kè yo té ka salyé kò yo, yo té ka di Maranata, Jézi ka vini. Èskè pòsyon-tala ni an rapò épi laparisyon di Jézi asou la montagne de la Transfiguration ? Lè i aparèt épi Moyiz épi Éli anlè montàn-an. Donk, sa sé té an sèn dè glorifikasyon pou Jézi, pou Jézi. Épi, sé té an avangou i té ka ba yo di glorifikasyon Jézi épi di wayòm-lan, di wayòm-lan. Mé an réyalité, Jézi di yo, wayòm-lan, i pa lwen, wayòm-lan, i pa akoté zòt sèlman, mé i andidan zòt. Ou konprann ? É alò, donk, sé té an mannyè ba yo pou yo pèsévéré. Mé yo té ka kwè, dur comme fer, kè, pa egzanp, yo pa té kay fèmen zyé yo ni lanmò, yo té kay wè Jézi rivini. Wi. Alò, si yo té ni otan èspérans épi konfyans, pou ki rézon i ni an gran kri ki sòti jiska ki tan ou kay fè sa ? Wi, sa sé si. Mentnan, nou ka kwè sé tèks-la pou wè ki koté sé kri-tala sòti. Kè dépi Lansyen Tèstaman, lé pwofèt, mentnan, vwayan lè yo té ka wè, mentnan, la cruauté de l'homme, les conditions difficiles de l'oppression et autres, yo té ka kriyé jiskazakan, Senyè, ou kay mété fen, ou kay vini pou mété fen adan sé bagay-tala. Wi. Sa sé an kri. Nou ka li, pa egzanp, adan Zakari chapit 1, vèsé 12. Alors, l'ange de l'Éternel prit la parole et dit : Éternel des armées, jusqu'à quand n'auras-tu pas compassion de Jérusalem et des villes de Juda contre lesquelles tu es irrité depuis 70 ans ? Ki té ka fè pati di lapwofési. Wi, lapwofési. Wi, 70 an tala, wè, lé 70 semèn, nou ka twouvé enkli adan lapwofési dè 2360 zè maten, éti Danyèl palé. Alò donk, isi-a, sé lanj dè Létènèl ki ka di, Senyè, mé jiska zakan ? Nou wè mentnan senk èksprésyon tala, jiska zakan. Nou wè sa osi dan lè liv dé Psòm. Psòm 94, vèsé 3 a 7. Wi. Jiska zakan, Senyè ? Nou wè sa osi adan Abakik chapit 1, vèsé 2. Wi. Senyè, viens à notre secours, vini an sékou nou, jiska zakan vyolans-lan kay rényé konsa asou latè-a ? É nou pé kontinyé osi pou wè kè lé kri dé zèsklav an Éjip. Wi. Jiska ki tan ? Wi, jiska zakan ? Lé kri dé Izrayélit an Babilòn. An Babilòn. Lé kri dé Izrayélit osi an Éjip. É nou wè osi mentnan adan Women chapit 8, vèsé 19 é 20, é i ni, ironie du sort, an kri. Kri. Lanati menm ka soupiré. Sa enpòtan. Sé enpòtan. É Dieu seul sait, ni lé chèf d'Éta ki réyini kò yo tout simenn pasé, anlè le G7, anlè le klima, pou yo twouvé dé dispozisyon pou arété sètèn choz, pou favorizé le klima, piske yo wè si yo kontinyé konsa, sé lafayit total. Nou pa kay pé rété anlè latè. Èske jòdi jou, Gracien, nou pé di nou ka tann menm kri-tala o nivo le mond krétyen kon dan le mond politik ? Egzaktéman, lé menm kri-tala, jiska zakan ? Ou ka wè, donk, i ni an lapòt ki ouvè, éti okèl, mentnan, moun yo, le pèp, pèp dè Dyé, É lé pèp ki pa pèp Bondié, ki pa ka sèvi Bondié, ka soupiré pou an èspérans. Yo ka atann an bagay ki ka vini. Mé ki répons ki ni a an tel kri, Gracien ? Ki répons ki ni ? I fo nou li adan tèks-la, en, soyez fermes, et inébranlables, en, épi travaillez de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur. Sa sé si, kri-tala jiskazakan, an jou i kay vini. Menm lé marti nou adan Lapokalips ka mandé jiskazakan, jiskazakan. Wi, annou pran Lik 18, vèsé 1 a 8, pou nou wè kisa tèks-la ka di nou, piske sa enpòtan. Tout moun ka kriyé jiskazakan, mé Jézi ka ba nou an klé isi-a, adan Lik 18. Nou ka li : Jésus adressa une parabole pour montrer qu'il faut toujours prier et ne point se relâcher. Il dit : Il y avait dans une ville un juge inique qui ne craignait point Dieu et qui n'avait d'égard pour personne. Il y avait aussi dans cette ville une veuve qui venait lui dire : Fais-moi justice de ma partie adverse. Pendant longtemps, il refusa. Mais ensuite, il dit en lui-même : Quoique je ne craigne point Dieu et que je n'ai d'égard pour personne, néanmoins, parce que cette veuve vint m'importuner, je lui ferai justice afin qu'elle ne vienne pas sans cesse me rompre la tête. Le Seigneur ajouta : Entendez ce que dit ce juge inique. Et Dieu ne ferait-il pas justice à ses élus qui crient à lui jour et nuit ? Jiskazakan ? Je vous le dis, il leur fera promptement justice. Mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il de la foi sur la terre ? Sa enpòtan. An menm tan, i enkyétan. I enkyétan. Piske Jézi ka fini an kèsyon. Mwen kay viré. Èske mwen kay twouvé lafwa asou latè ? Sa vré ke moun dézanparé, lè nou ka wè la tuerie, lavyolans, en, nou ka wè ladélenkans, nou ka wè manmay, jenn timanmay, ka lésé lanmézon, yo ka vini dé délenkan, yo kon dé lòk sou lavwa piblik. Sa ka fè nou mal. Nou ka di, Bondyé, pityé, jiskazakan ? Mé Jézi di, sé pa toudi mandé jiskazakan. Sa sé si, mwen kay mété an tèm a sa. Mé ou, èske ou kay ni lafwa lè mwen kay viré ? Alò, poutji nou ka palé di èspérans ? Èske èspérans-tala sètèn ? Si wi, kisa ka fè'w di ke èspérans-tala sètèn ? É nou kay pran dé chapit ou konnèt trè byen, Matyé 24 é Matyé 25. I ni yonn ka anonsé tou lé sin, kèsyon pozé a Jézi, é i ni yon lòt ka montré Jézi ka vini véritableman. É i ni an pataj pou fè. Wi, adan Matyé 24, en, Matyé 24 ka prézanté nou lé sin avan-kouwè de la fen. Sin avan-kouwè de la fen. Yo ka aplé sa, pou gran grèk ki ka kouté nou la, diskou eskatolojik. Eskatolojik, wi. L'eschatologie, c'est maintenant la science de la discussion du discours concernant les événements de la fin. Tout sa ki ni trè a la fen. Sa ki ka konsèné la fin du monde. Wi. Adan Matyé 24, Jézi palé di tout sin ki kay avan-kouwè, sétadi ki kay présédé rètou li. Avan i vini, fò tout sé bagay-tala fèt. É tout sé sin-tala za akonpli an majorité. An majorité. Dènyé sin ki poko akonpli, nou ka twouvé adan Matyé 24:14. I ka di'w bòn nouvèl wayòm-lan kay préché dans le monde entier pou sèvi témwanyaj. É alò, apré sela, kay vini lafen. I pa di, i pa di. I poko akonpli totalman, mé i za koumansé ka fèt. I za koumansé ka fèt. Wi. Paske, aujourd'hui, à l'heure actuelle, prédikasyon lévanjil-la akséléré. Poutji, maten, épi satélit, épi lé mwayen ki a la dispozisyon odiovizyèl, tout sa. Odiovizyèl, radyo, é tout sòt satélit, é tout sòt. Wi. Prédikasyon lévanjil-la akséléré. WhatsApp, pòtab, et cetera. Mé i ni dé koloni é dé tribi ki konsidéré comme étant déjà perdus par certains moun. Wi, wi. Mé ke les enfants de Dieu ni an rega patikilyé anlè yo. Épi, i ni osi le monde musulman ki trè difisil a évanjélizé. Wi, sé sela. É lavi dé krétyen menm an danjé. Lavi menm dé krétyen an danjé. É alò donk, mé Lèspri Bondyé ka travay é ka pèmèt de twouvé dé konpwomi an péyi mizilman pou anboché dé moun, ou konprann, ba yo salè, mentnan pou préché lévanjil ba yo. Alò, nou ka rimèsyé Bondyé, nou ka glorifyé Bondyé é nou ka priyé. Sé an sijé de priyè. Soyez fermes, inébranlables, hein, travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur. Wi. Matyé 24 di nou sa. Wi. Matyé 25, Matthieu 25, wi. Matthieu 25 ka di nou ke Jézi vini. I rasanblé tout lé nasion. Eske nou pé pa pli palé di jijman adan Matthieu 25 ke lespérans? Wi, alò, donk, jijman, épi sé rétribision. La, dan Matthieu 25, sé rétribision. Dakò. Sé salè sa ou fè. Paske, donk, dan Matthieu 25, ka di, lè le Fils de l'homme kay vini, kay asiz anlè twòn-lan, tout nasion kay rasanblé douvan li, i kay séparé lé brébi épi lé bouk. Lé mové épi lé bon, lé brébi épi lé bouk. Kay mété lé brébi a sa dwat, épi lé bouk a sa goch. Eske la ankò sé an manniè pou raplé nou ke sé pa tout moun ki kay sové, é alò ke Bondié ba Jézi pou kikonk kwè an li pa péri, mé ni lavi étènèl? Ében, donk, sali-a, i pèsonèl. Bondié bay li pou limanité antiè. Mé sé an akt de fwa pèsonèl ki ka angajé'w épi Bondié pou le sali. É lè ou angajé'w épi Bondié pou le sali, i ka plasé'w anlè wout-la. Donk, si ou pèdi, si ou pèdi, ou pé pa di sé pa chans ou pa té ni, ni sé fòt Bondié. Sé pa dévenn non pli ou té ni. Mé sé ou ki désidé di pa èt sové. Dakò? Dakò. Sé ou ki désidé di pa èt sové. Donk, nou wè ke nou ka palé de lévanjil, lé don, lévanjil, fè di bien, pòté sékou, et cetera. Mé andidan Matthieu 25, ni an moman, ni anlo moun ki ka di, mé mwen fè sesi, mwen fè sela, é Jézi di, mwen pa konnèt zòt piès. É sé la dram-lan. É sé pou sa nou aprann ke toujou ni règa fiksé anlè Jézi. Pa fè bagay pou trapé aplodisman. Sa enpòtan, sa enpòtan. Pa fè bagay pou moun éséyé lévé'w, mété'w anlè twòn. Wi, wi. Jézi di'w, c'est celui qui s'abaisse qui sera élevé, é moun-lan ki ka lévé kò'y la, i ka bésé. Pa fè bagay pou trapé viva, aplodisman ba moun, mé fè dé bagay paske ou enmen Jézi, ou ka krenn li, épi ou ka déziré sèvi. É lòt koté-a, ni dé moun, Jézi di yo, vini, pran posésion di wayòm-lan mwen préparé ba zòt la, paske zòt vizité mwen, mwen té an prizon, mwen té lopital, zòt vini wè mwen, mwen té san manjé, zòt nouri mwen. É yo pa menm sav. Yo pa menm sav. Épi yo ka di, mé Jézi, mé a ki lè nou fè sa? Épi Jézi ka di, enben, tout lé fwa zòt fè sa ba l'un des plus petits de mes frères, sé ba mwen zòt fè'y. É vwala. É sé sa. É sé sa ki enpòtan adan ministè-la. Sétadi, sèvi Bondié épi an tjè dézentérésé. Wi. Pa sèvi Bondié pa pwofi. Nou ka wè kanmenm i ni an sò rézèvé, é apati di vèsé 41, paske i ka di answit, i ka di a yo ki té a gòch li, wi, rétiré kò zòt di mwen, modi, alé andidan difé étènèl la, ki té préparé ba dyab-la, épi ba sé nanj-lan. Ében wi. Nou ka wè ke difé-tala, Gracien, pa té préparé pou lézimen. Non, difé-tala pa té préparé ba lézimen. Alò, ki manniè yo kay fè brilé lézimen-la? Piske si difé-tala pa té préparé ba yo. A, mé sé yo menm ki kay mété kò yo an difé-a. Dakò. Sé yo menm ki kay mété kò yo an difé-a. Sa vé di, piske yo rété ataché a péché-a, yo ka asosié kò yo. Wè, yo ka asosié kò yo, yo solidarizé kò yo épi le péché. Sétadi, épi la dézobéyisans, épi la rébélion, paske sé la rébélion Bondié ka détwi la. Donk, mentnan, ében, yo ka ritrouvé kò yo épi. Sé pou sa, saj-la, Salomon di'w, krenn Dié, épi obsèvé kòmandman'y, ka i kay mennen tout chòz an jijman. Wi, nou kay wè sa. Nou kay wè sa dan an moman, nou kay pran dé tèks-la dan an moman. Mé annou palé di lespérans de la rézirèksion. Dépi lè mwen té koumansé pran lévanjil, mwen té zélé. Té pli zélé ki aprézan. Dépi mwen té jenn moun, mwen té ka bay lévanjil, épi yo té ka di, mé ti bonnonm, ou kwè ni an rézirèksion? Dépi jou zòt ka préché Jézi kay viré, i poko viré, konbien moun ou ja wè ki résisité? Alò, Gracien, konbien rézirèksion ki ni, èske vréman kay ni an rézirèksion? Bib-la di nou, lapòt Pòl ka di nou, si Kris pa té résisité, anlè plato-a éti nou la aprémidi-a pou palé di Labib-la, sa pa té ka ègzisté. Fwa nou té kay vèn épi nou té kay ankò dans nos péchés. Sé sa Bib-la ka di nou. Mé adan 1 Korentyen 15, lapòt ka ouvè an chapit anlè la rézirèksion. Déja, i ka pran kò'y kòm témwen, i di, mwen ka raplé zòt lévanjil-la mwen té ansényé zòt la, ke le Kris mò, i résisité. I paré a plis de 500 òm épi fanm dans la foi. Answit, Pòl di, i parèt a mwen, qui suis le fils de l'avorton. Donk, i ni prèv. I ni prèv. Otantik. I ni prèv. Lè nou ka li lézévanjil, lézévanjil ka di nou, lévanjil Matyé, en, chapit 23, chapit 24, éti okèl nou ka twouvé le dimanche de la résurrection, le dimanche de Pâques. Au matin de l'aurore, lanj-lan désann, Jézi résisité. Apré sa, i rété 40 jou épi lé disip, en, ka palé épi yo, ka fòtifyé fwa yo. Answit, i pran Lasansyon, i monté. I di, lanj-lan menm di, Jézi tala, adan Akt 1, vèsé 11, 12, nonm tala zòt wè ki monté la. Dakò? I kay rivini menm mannyè. Monté o syèl-la, i kay rivini menm mannyè. Alò, ou ba nou lègzanp dè Jézi ki résisité. Wi. Wi, mé ou pé jwenn moun ki di wi, paskè Jézi té totalman òm, i té totalman Dyé, donk obligatwàman, i kay résisité. Èskè ou ni an lòt ègzanp pou palé di kòmkwa an moun résisité, Gracien? Menm avan ministè Jézi, pwofèt Élizé résisité moun. I résisité plizyè moun. Pandan ministè Jézi, Jézi résisité Laza. Mé Laza, ka Laza, sé té an ka patikilyé. Wè, wè. Paskè jiska mentnan, pèsonn poko té rété 4 jou dans le tombeau. Chapit 11, vèsé 25, Jézi di, mwen sé la résurrection et la vie. É anplis di sa, lè i di sa, i maché anlè tonm Laza. Yo di, sa pran lapenn alé. Sa vé di kè kan Jézi la, lanmò pa ni plas li. Ah non, lanmò ka kouri. Apokalips ka di nou, Jézi di, sé mwen ki tyenn lé klé lanmò épi séjou dé mò. Wi, lè yo di Jézi, pa pran lapenn alé tanbo Laza, 4 jou i la, i ja ka pouri, i ja ka soufè. I ja ka pouri. Jézi kontinyé alé. Épi i kriyé Laza sòti. Si i pa té kriyé Laza, si i té kriyé, sortez des sépulcres, plizyè moun té kay sòti. Donk, nou ni asé prèv pou nou kwè kè ni an rézirèksyon, é ni moun ki résisité, é ni Jézi menm ki ba prèv-la, é Jézi montré kè sé li ki ni pouvwa. I ni konbyen rézirèksyon, Gracien? I ni dé rézirèksyon. I ni la résurrection des justes. Éré é sen moun ki ni pa a la première résurrection. Segonn mò pa ni pouvwa anlè yo. Nou ka twouvé sa dan Apokalips 1. É segonn mò pa ni pouvwa anlè yo. Mentnan, adan Apokalips 6, adan Apokalips 6. Wi. Man lé li ba'w. Alò, pandan ou ka chèché tèks-la, é man kwè kè sé pasaj-tala, épi tèm-tala enpòtan. Enpòtan, paskè ni anlo konfizyon. Épi pou moun ki ka pasé pa dé faz éti yo pèdi an byenémé, an yich, et cetera. Donk, mwen lé voyé an ankourajman ba sé moun-tala pou di, plasé tout fwa yo andidan Bondyé. É si vréman yo ka kwè an Jézi, i ni lèspérans de la vie éternelle, de la résurrection. Ou twouvé tèks-la, Gracien? Byen. Alò, adan Apokalips 6, vèsé 15, 16 épi 17, nou ka wè lé wa, lé chèf militè, tousa, lè Jézi ka vini. Mentnan, é yo ka mò. Yo ka mandé, yo ka sipliyé wòch tonbé anlè yo, kaché yo divan lafas de celui qui est assis sur le trône, épi yo ka pozé an kèsyon. Gran jou kòlè Bondyé vini, ki moun ki pé sizisté? Bon, chapit 7, nou wè répons-lan. Mé lè nou ka alé chapit 20, nou ka wè kè mentnan lé 1000 an pasé. Satan relâché dans sa prison. Paskè lè lé jis monté o syèl, tout moun ki mò anlè latè, prézans Jézi détwi yo, yo ka résisité, dézyèm rézirèksyon-tala. Yo ka résisité prèmyé rézirèksyon-tala, pou yo sa wè Jézi, sa ki té pitjé'y, sa ki té fè afòlman, épi lé méchan. Donk, yo ni an pouvwa de vi. Mentnan, pasé an jijman, épi answit, yo ka détwi. Sé la seconde mort isi-a. Dakò. La seconde mort, la dézyèm rézirèksyon. Dézyèm rézirèksyon-tala, sé pou moun ki méchan, ki pa fè volonté Bondyé, ki pa sové. Donk, tout moun ki kay fè pati di dézyèm rézirèksyon-an, sé pou yo sibi lamò étènèl. Pou sa, le feu, l'enfer, le feu éternel. Mé sé pou rézon-tala, 1 Tésalonisyen 4 ka ba nou lèspérans pou lé mò an Kris. An Kris. Lé mò an Kris. 1 Tésalonisyen 4, à partir du verset 13, verset 16, i ka di nou. Donc, au retour de Jésus, la première résurrection, le retour de Jésus ka inogiré prèmyé rézirèksyon. Prèmyé rézirèksyon. Sé sèl évènman-tala ou kay wè anlè tout latè, éti okèl tout sépilk kay ouvè, lè Jézi ka parèt au son de la trompette. É lézòt mò ki pa té aksèpté Jézi, ès yo ka résisité? Yo ka rété la, an tonm blan. É sé yo ki kay fè pati di dézyèm rézirèksyon-an. Sòf, mwen ka di sé an privilèj, an privilèj maléré, ba tout moun ki, pandan ministè Jézi, ofansé Jézi, wè, lé gran, lé raben, lé Pilat é konsò, mentnan, yo kay ni an pouvwa dè vi pou yo résisité, pou yo sa wè Jézi. Mé pa pou lavi étènèl. Vwala. Wè. Sé pou yo wè vrèman moun-lan yo té krisifyé a, sé li ki viré la. Dakò? OK. Épi, ben, nou kay avansé, nou kay avansé. Nou ka goumen épi tan. Annou palé di lespérans di jijman. A wi. Ès nou pé palé, ès sa posib di palé di espérans dan le jijman? Nou kay pran dé tèks, piskè fòk nou alé pou nou pòté lakonklizyon anlè dènyé pwen-an. Éklézyas 8, Éklézyas 8, 14, épi Éklézyas 12, 13, 14. Wi, Éklézyas. Sé dé tèks ki enpòtan. 8, 14, nou ka li sa rapidman. Vwala, trè byen. Il est une vanité qu'il y a lieu sur la terre, c'est qu'il y a des justes auxquels il arrive selon l'œuvre des méchants, et des méchants auxquels il arrive selon l'œuvre des justes. Je dis que c'est là encore une vanité. Nou ka pran lòt tèks-la. Annou pran lòt tèks-la, Éklézyas 12. 12. Vèsé 13, 14. An tèks mwen enmen anpil, en, tèks-la. Alò, i ka di'w, vèsé 13, 14, en. Ah, les paroles des sages sont comme des aiguillons et rassemblés en un recueil, et ils sont comme des clous plantés, donnés par un seul maître. Du reste, mon fils, tire instruction de ces choses. Alò, ès, wi, épi nou ka alé vèsé 15, 14, 15. Wi, nou ka fè 15, 16, wi. Wè, 15, 16. Verset 15. Écoutons donc la fin du discours. Crains Dieu, observe ses commandements. C'est là ce que doit tout homme, car Dieu amènera toute œuvre en jugement au sujet de tout ce qui est bien, soit caché, soit bien, soit mal. Kité mwen di'w isi-a, sé tèks-tala, épi lespérans di jijman, sé an bagay ki vital, é mwen ka béni Bondyé pou sa. Pou moun fè méchansté, mété pikan ba moun, fè moun méchansté, sapé lavi moun, épi yo ka anni mò, épi tout bagay anni fini, ni vu ni connu, lajistis pa ka rivé démélé sa, yo pa sav, et cetera. Donk, menm lè ou wè lajistis dézòm pa rivé établi lavérité. Lavérité. Jistis Bondyé ka établi lavérité. Lavérité o dènyé moman. É ékri-tala ka ni sans li jiska quand, Seigneur. Sé an enpasyans pou twouvé sa. Ében donk, le jugement pou le krétyen, sé an bénédiksyon. Sé an bénédiksyon, paskè le jugement toujou an favè di krétyen. Jijman, an jijman négatif, en, ki ka pòté négatif épi kondanasyon, sé pou moun ki pa an Jézikri. Mé lè ou an Jézikri, ou pé pa pè le jijman. Jijman-an ka vini mentnan an favè'w. Poutji ou ka di ou pé pa pè jijman-an lè ou an Jézikri? Ou pé pa pè jijman-an paskè lè ou an Jézikri, ou pasé de la mort à la vie. É sé le Kris ki avoka'w. Sé le Kris ki jij ou, sé li ki avoka'w. É sa ki enpòtan, sé ke i plédé kòz ou ba'w antan k'avoka, é lè i vini pou fè jijman, sé kanmarad ou menm ki la. Sé kanmarad ou menm ki la. Sé Jézikri, sé an ami fidèl é tann. Alò, i ja konnèt pasé'w, i ja konnèt lavi'w. Pa kont, si i té ba'w an chans de rédrésé kò'w, pou pa rédrésé kò'w, en, antan k'avoka, antan k'avoka, ou pa sézi labal o bon. Bon, épi ou ka di, ében, mwen kay mò, mwen kay résisité, mé konpè mwen la, avoka mwen la, i kay défann kòz mwen. Non. Gratien, lè-a ka gouyé épi nou, annou abòdé konklizyon-an anlè pwen-tala. Bib-la di konsa, pa kay ni ni dlo an zyé nou, ni doulè, ni lanmò, ni maladi, tout bagay kay pasé. Sa sé ki tan? É sé sa ki vo lapenn d'être krétyen. Sa sé au retour de Jésus. Lè ou wè mèt a mannyòk-la, Jézikri, sa ki mò ba nou an, pou ba nou lavi-a. Lè ou wè i ka viré vini, ni nou wè twonpèt kay sonnen, tout bagay kay fèt. Zanj kay pran tjanmay mété an bra'y. Mentnan, la, lè ou wè i kay monté épi nou, wè, i kay transfòmé nou, i kay chanjé, résisité lé krétyen vivan an Jézikri. I kay transfòmé sa ki vivan, épi nou kay monté épi'y pou viv dans les âges sans fin de l'éternité. Ka suiyé tout lam, pa ni doulè, les premières choses, aksidan ki té pasé, malfala ki té pasé, tout bagay oubliyé, épi nou ka viv an vi ki pa kay ni lafen. Mwen kwè é sé sa ki rasin lévanjil. Pasaj-tala ka ba nou lèspérans, piskè jòdi jou ni tèlman doulè, tèlman moun ki touché pa kansè, tout kalté maladi enkirab, tèlman moun ki maltrété, madanm kon misyé, ti manmay. Lè ou ka gadé tousa, ou ka di konsa, jiska kan sé kri-tala nou té ka tann an? Mé aprézan la, mé mwen lé li sa. Mwen lé li sa, paskè pétèt pandan ni an moun ka gadé émisyon-an ki pa ni règa anlè Labib, ka di, mé véritableman, èskè sa kay fèt an jou? Oubyen la ni an moun ki dékourajé, la ni an moun ki dékourajé, dézèspéré, nou ka di konsa, pran sé pawòl-tala o séryé. 21, nou ka li. Apocalypse 21, verset 1er. Puis je vis un nouveau ciel et une nouvelle terre, car le premier ciel et la première terre avaient disparu et la mer n'était plus. Et je vis descendre d'auprès de Dieu la ville sainte, la nouvelle Jérusalem, parée comme une épouse qui s'est parée pour son époux. Et j'entendis du trône une voix forte qui disait : Voici le tabernacle, c'est-à-dire l'habitacle de Dieu avec les hommes. Il habitera au milieu d'eux. Ils seront son peuple et Dieu lui-même sera avec eux. Verset 4, il essuiera toute larme de leurs yeux. É mwen ka pansé larm-tala i ka ésuiyé la, paskè yo ja chanjé, c'est des larmes de joie. Il essuiera toute larme de leurs yeux, et la mort ne sera plus, et il n'y aura ni cri, ni deuil, ni douleur, car les premières choses ont disparu. Et celui qui était assis sur le trône dit : Voici, je fais toutes choses nouvelles. Et il dit : Écris ces paroles, car elles sont certaines et véritables. Je suis l'alpha et l'oméga. Alléluia. Pòté an mo konklizyon, Gracien, piskè lè-a rivé. Ében, nou ka soupiré. Mwen menm, mwen ka soupiré. Mé nou ka wè ni an travay pou fèt toujou, pou pòté lévanjil, pòté lakonésans lévanjil. Mwen ka envité tout moun, aksèpté Jézi kòm sovè, aksèpté lèspérans-tala. Viv adan lèspérans-lan, ferme, inébranlable, soyez patients dans le Seigneur, travay nou kay rékonpansé, Jézi ka pòté larékonpans ba tout moun. Mèsi, annou priyé. Papa Dié, nou ka rèmèsyé'w pou bonté'w, mizérikòd, gras, èk pawòl ou ka ba nou andidan tan dènyé jou nou la ka viv. Bondié, souplé, kité sé pawòl-tala nouri nou, vivifié chaken di nou. Èk moun ki pèd kouraj, ba yo kouraj. Moun ki ka pléré, suiyé zié yo, Bondié, é kité yo ni zié yo fiksé asou Jézi, ki di, mwen sé larézirèksyon èk lavi. Bondié, piskè Jézi kay viré, sé sin-lan ka fèt douvan zié nou. Ba nou fòs, ba nou kouraj pou nou apliké lavi nou a fè volonté'w. Èk lè ou kay viré, ou kay rasanblé tout moun. Èk lé mò an Kris kay résisité. Èk ou kay pran lé dé gwoup-la ansanm, kay monté dan lézè, andidan niaj-la, pou koumansé létènité. Béni pèp ou, béni tout moun ki ka gadé, ka kouté, ka étidié. Préparé nou é kité nou èt paré an non Jézi. Amèn. Amèn. Mèsi. Amèn.